Тӗнчере 6000 чӗлхе. Ҫулсерен вӗсенчен 25-шӗ янӑрама пӑрахать. Аслӑ ӑру хӑйӗн ачисемпе тӑван чӗлхепе калаҫма пӑрахсан чӗлхе вилнӗ теме пулать. Юлашки ҫырав тӑрӑх Раҫҫейре 1 миллион та 435 чӑваш пурӑнать. Вӗсенчен 30 проценчӗ тӑван чӗлхепе калаҫмасть. Кашни ҫул чӑваш йышӗнчен 25 000 ҫын чакать. Паян нимӗн те улшӑнмасан 53 ҫултан ҫӗр ҫинче пӗр чӑваш та юлмӗ. Пиртен кашниех чӑваш чӗлхине упраса хӑварма пултарать.